Ayokara Poppy. Aku si fumano mi. Poppy! Poppy! Yeti tso mi segba. Nye segba. Nye si. Nyateƒe. Enye me míaƒe fia gagblɔ. Míaƒe dua me míela, edua katã tɔtɔ. Nyanya dua me míela, nyanya dua tɔtɔ. Etsia míkpɔna ga le dua me. Míwɔna nuwo kpɔna ta nɛ le dua me. Gake eƒe aɖewo va yi fia ko. Enua megaɖo na mí o. Nyanya dua nye ma. Míade ŋugble. Ekɔ be leke enu atrɔe le edua ŋu. Oh! Tɔgbi. Ngejɔ. Jɔlawo. Titia, ngejɔ. Midogo. Tɔsu kple agɔsu. Le. Tɔmɔmɔ dzi. O. Wo nu ka wa? Mi fo nu nɔ mi fo nu dzadzadza. Wa vudo na kluvi. Maka ka. Eye gbɔ ma. Nudogo tɔsu kple agɔsu le tɔmɔmɔ dzi. Wa vudo mi nɛ. Míaƒe dua ma. Eye titia. Ye. Ye. Bo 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 bo. Mi menya ne wa. Oshi. Oshi dzo yina. Tɔsia gɔme be mi ɖe asi wo ŋu yɔ ku ɖeviwo ɖe fi va yi tɔ. Maka. Ronga. Ku ɖevi. Yɔ ɖe fi va zɔ kple ɖeviwo. Tɔgbi. Ikpo ya gbɔ. Tɔgbi. Tɔgbi. Awo. Ní ame dzɔ dua me gbɔ. Enya nyamate kpi sisi ge. Fia. Ne dzɔlɔ na gblɔ nya fia kɔ. Asi. Ya nyamate xɔxɔ ga dem. Tsitsiawo. Ɖeviawo mogadze agɔ le agɔ dzi. Agɔ la ye agɔdze ge le wo dzi o. Ma mana mianya. Be ɖe fifi le efia. Enya ya. Nyamate gava to. Elabe etsɔ hã ko. Nua gaba vɔsa. Etsɔ hã ko. Nua gaba vɔsa. Si kpɔ. Nu ya wonye vɔsa. Ye nye ya. Tɔgbi. Ta mana mianya be fifi le ele mia dzi. Tɔsu kple agɔsu. Nenema ye. Dɔlawo, ebibi. Mi. Nka. Yaba kple tɔsu. Ame dzɔ gbɔ. Kple agɔsu ve. Eƒe dua. Yatsa mia dziwo. Si yewo ko va ɖo ko mi tsa. Elabe wobe yewo si wosi yewo dzi wɔm yewo ko. Mi yi. Mia dziwo. Miakplɔ ve fiasa me. Fifi le. Kaba. Mia dziwo. Mia yɔwo. Hafi miagbɔ fiasa me. Tɔgbi. Nya ɖe. Ehɔnya ye nye nya. Ehɔnya. Me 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 ʋli dua ta ku kekekeke. Eta ku Aklovi. bɔ fɔ me. Aklovi aku ni dzɔdzɔ ma. Etsɔ wɔbe bi se vɔ. Enyi tsɔ wɔbe bi se vɔ. Ɖeviawoa. Ŋki dzɔdzɔ me. Ɖeviawoa. Wobe ne ŋkɔ gba xɔ. Ete ŋu mo yina ye. Ne ŋkɔ gba xɔ. Ete ŋu mo yi ge. Miakpɔ nya gblɔm le ne mia. Ɖeviwo tɔ si ayi yovo le dua me. Ɖeviawo tɔ si ayi yovo le dua me. Enya. Enya. Tɔgbi. Atike atike ɖo xoxo ɖe. Yi do go ɖe ya nu. Ngejɔ, ngejɔ. Ha? Gaƒotɔ ngejɔ. Ah, nye tso teƒe tsɛ ma. Afi ya dzi kɔ. Nye nye va do goe le tɔmɔmɔ dzi. Ko nye kpɔ be ame aɖe va tabie ŋu. Ye mía koe va nɔ be nàdze ama. Ekpɔ dze kple he. Ɖe be yewo kpɔ kufia le tɔmɔmɔ dzia? Tɔm. Mese nya yi wɔ la gake dze agbagba lo. Wotɔ nya. Hafi te ko kufi ve ne edze agbagba ŋutɔ. Ahlẽ be ma le lulu mu. Etsi vivi mu wòle. Esegba. Wo ŋdi ayi koea? Awo ŋutɔ nya. Gake dze agbagba la ne wɔe nyo. Wowɔ ɖu ɖe ta wokpa dzo zi. Mene me. Akpe. Wo mi se nya. Ke Naneke meli nakɔ adu moe nye. Awo, eŋua ɖo ko ke xe yina va. Esia, eŋua ɖo ko ke xe yina va. Yi mia va. Esia, alo nye xɔ mía mía ŋkɔ se ge. Nye tsitsiawo. Ɖeviawoa. Tɔsu kple agɔsu. Ahununya. Ɖeviawo gba gbe gba ɖe ɖeviwo tɔ tsa yi wo le ɖevia me. Woba tsi gaŋ akpa fo na me nyateƒe. Nye kpɔ ma, enye me gbɔgblɔ ma, nye kpɔ ma. Edze ma, mele alã sia ŋu. Gake nye kpɔ ma. Ebla hã bi ɖe gba. Agunafia, agunafia, fitu. Tiele, tiele. Nka di. Nka kpe di. Fiu. Nye dzɔdzɔ ma dɔ ma ma se mo. Dziwo ɖe pe. Oh, tɔ ne yi dɔ ma. Oh, anya gbogbo ɖiɖi ma ma nya se mo. Fike mia tso. Fiu. Ma se tɔ nye. Ma se nye kɔ ɖiɖi na ma kpɔ kpɔ mo. Ah, ba te wo ya. Odinasi. Agɔsu kple tɔsu. Ke me nya tso kluviwo ŋu ya ŋu. Kluviwo nyi mɔmlɔ ɖe asia ŋuti. Tagbe, dzolo kple hagaze mi kpɔ va ʋu dzona ɖevia. Mi nyawo, wo si dzo mia gbɔ. Sisi, sisi, wolofa. Tagbe, bili. Mi ɖe sisi. Tagbe, miata nya gbe mi le. Mi yɔ mia le wo si mia gbɔ. Wo le avu do ne. Ɔɖa ba Ɔkɔ akɔ si ne gbetsi bɛ ɖe dzi. Tagbe, mi ma. Ɔbiabia me na ɖe. Nke mi nya to kluvi va nye o mɔra fia dzi ŋuti. Tɔgbi ko bia me le. Tagbe mi ma nya nane gɔ. Ya mi mi kpɔ. Le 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 tsɔ. Mi taklovi a. Tɔgbi. Eye dzɔdzɔ ŋutia, nyanyɛ, nyanyɛ la, agɔzu. Nya ŋutiwɔwɔ ke le du ya me. Ŋutiwɔwɔ ke le du ya me. Nyanyɛ me nya nenema. Ta nya ŋububue nya mi lé ŋku ɖe mía ŋu. Ekpɔ. Ŋutiwɔwɔ. Titsa kpɔ ya mi do. Tɔsu tɔsu ame dzi sie. Meti wɔwɔ ge o. Roto. Ta. Mi roto. Mi lé ŋku ɖe ŋuya, mi lé ŋku ɖe ŋuya tɔsu ebe ti ŋmɔ wɔ go. Ah, ɖoɖi ne si. Ma bia nya ɖe kufia ŋutɔ. Eh, bie, bie, ye, ame le agbalẽ bie, Bia bie. nya ɖe kufia ŋutɔ. Bie, bie la li. Ah, kluvi. Ma ma ke dɔ va no. Kluvi ƒom la. Ƒom ɖe se, anya gblɔ, anya ma gbɔ tɔgbe. Kluvi. Kluvi. Gblɔ nya la. Kluvi. Kluvi. Tɔgbi ahɔn ɖe mi. Kluvi. Tɔgbi ahɔn ɖe mi. Kluvi. Kluvi. Akumavɔ. Ahɔn ɖe mi. Nka hɔn. Tɔgbi ahɔn ɖe mi. Kluvi. Akumavɔ. Ahɔn ɖe mi. Kluvi ku. Ah, Kluvi ku. ŋudzɔlawo. Tɔgbi. Mi kplo. Aƒetɔwo va. Yate gakpo. Tɔgbi. Tɔgbi. Biko. Eh, mo nya tɔgbi amo. Tɔgbi. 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 Manya manya evi le du. Ame nyumu ta wunu ya. Ma ba nu kplo va de gakpo la. Mi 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 mi. Akluvi. Mi tsɔ gbanyanu. Akluvi. Mi tsɔ gbanyanu. Yàwó ni lẹ de. Sọma kẹrẹ de tuntun mo ti mià wọ. Mi tsɔ gbanyanu. Gbɔgbɔ gbɔgbɔ bɔ de tɔgbi tɔgbi ɖevia wo wo we. Kluvi, Wo wo mia. kluvi. Kɔkɔ ba, ló bá kplɔ amewo de gakpo. Kaka kuvi ƒe ŋu ya. Kuvi ƒe ŋu ya. Ame tame bu me ŋuti ɖe. Menya keke le se ɖe ɖo. Dumeviwo na nu wɔm a, anu ʋu ɖim a. Ame gbe le wɔm. Gake vlo ada be míanɔ duma la. Tɔgbi eɖe fu ŋutɔ ne nya titsewo. Tɔgbi mi wɔna kotro mia ŋu o. Mia kplɔ me la, ema ni ya tutututu lo. Mia. Ema ni ya tutututu na ma dza kaka ne ala wɔ. Ema ni ya tɔgbi. Ayiwo. Lɔnku ɖe ya ŋutɔ. Akluvi. Kufi ƒe ku ya. Kufi ƒe ku ya le mia dzi. Anya ele kufi ku ya le mia dzi ku ya nya o. Tsokpɔ nyateƒe. Ele kufi ku ya nya. Avia ba gatsɔ egbe na o. Esia. Tɔsu, kpɔ mi ɖa lo. Tɔsu kpɔ lo. Gɔmɛtɔ dze. Ekɔ gɔfɔ. Tsitsi wɔme xɔ me dzi so. Ɖevi do akro mi. Tɔgbuiwo va tsɔ ke wo. Tɔgbuiwo va tsɔ ke wo. Míade nyigba tɔgbuiwo, mi xɔ mi. Mi ɖe mi tso aʋa ya me. Akeka ɖo vɔɖi. Tɔgbui akeka ɖo vɔɖi. Menye ŋka wògala kple mi fia. Akɔnɔ kuma gava na he.